nyuma yo kuva imahanga akagaruka mu rwamubyaye hari ku ya 16 Mutarama 2010, nuko ashyika mu kirere cy'u Rwanda ku kibuga cy'indege i Kanombe avuye mu gihugu cy'Ubuholandi. Ingabire Victoria nta kindi cyari kimuzanye usibye kwiyamamariza kuba perezida. Umugore wari wiyemeje ndetse yuzuye imigabo n'imigambi, bumvaga ko hari byinshi agomba guhindura mu gihugu cy'u Rwanda igihe yaba agiriwe icyizere agatorwa. Ku ikubitiro ko agomba kwimakaza demokarasi kurusha ibindi byose, nyamara we ntibyaje kumuhira kuko inzego z'umutekano zahise zikora akazi kazo, zimwambika amapingu, arafungwa nyuma y'amagambo yiganjemo gupfobya jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994. Dore uko byagenze. Ingabire Victoria Umuhoza akimara kuva ku kibuga cy'indege yatindijwe no kurambika ibikapu hasi, ubundi yerekeza ku rwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi ruri ku Gisozi mu mujyi wa Kigali, ashyinguye imibiri y'abatutsi barenga 250 bazize jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Icyo gihe yabwiye abanyamakuru ko umugambi we w'ibanze ari ugukuramwo abanyarwanda mu bwoba, ubukene n'inkiko gacaca, kuko ngo yabonaga we ntacyo zimaze. Yagize ati, witegereje muri uru rwibutso ubona ko rugaragaramo igice kimwe gusa cya jenoside yakorewe abatutsi. Hari ikindi gice cya jenoside yakorewe abahutu, kandi nabo barababaye, bibaza igihe nabo bazabonera umwanya wo kunamira ababo. Ayo magambo yavugiye ku rwibutso rwa jenoside, wumva ko arimo gushinyagurira imiryango y'abatutsi bafite abo bashyinguye muri urwo rwibutso, ndetse abenshi bayafashe nk'ishusho ya gahunda ye y'urwango afitiye abatutsi no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi. Ingabire Victoria Umuhoza yahise ashyikirizwa ubutabera igitaraganya, akatirwa gufunga imyaka 8 n'urukiko rwisumbuye, ariko ajurira mu rukiko rw'ikirenga. Urukiko rw'ikirenga rwamuhamije ibyaha byo gupfobya jenoside yakorewe abatutsi no gukwirakwiza ibihuha bigamije kwangisha abaturage ubuyobozi no guhungabanya umutekano w'igihugu, maze rumukatira igifungo rukigira imyaka 15. Mu mwaka w'2018 nibwo yarekuwe ku mbabazi za Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Nyuma y'imyaka 5 afunguwe, Ingabire Victoria yatanze ikirego mu rukiko rukuru asaba ko yakurirwaho ubusembwa kugira ngo akomeze gukora ibikorwa bye bya politike. Ubwo hakomejwe kwibaza iby'ubwo busabe bw'uwo mugore, niba yarahindutse cyangwa akaba ari amayira arangwa no kwiyorobeka kugira ngo azabone uko akomeza ubugambanyi yashinjwaga, gukora ibikorwa by'iterabwoba n'ubundi bukome bwo gupfobya jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994. Mu mboni z'ubucinjacyaha bumaze gukusanya ibimenyetso simusiga, bwagaragarije urukiko ko Ingabire adakwiriye guhabwa ihanagurwa busembwa kuko nyuma y'ifungurwa rye atigeze arangwa n'imyitwarire myiza no kutubahiriza ibyo yategekwaga n'iteka rya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ryamuhaga imbabazi. Ibinyamakuru bitandukanye mpuzamahanga nta yindi nkuru iri kuvugwa, ndetse byinshi muri byo biramushyigikiye, nk'icyitwa The Guardian cyanditse kivuga ko Ingabire Victoria yamaganye icyemezo cy'urukiko, ibigaragara ko ari politike. Mu maguru mashya, umuvugizi w'u Rwanda Yolande Makuru yasubije iki kinyamakuru, ubu twakwibaza ibya Ingabire Victoria ukomeje kwibasira u Rwanda hirya no hino mu binyamakuru mpuzamahanga bitandukanye. Biracura iki? Ese uyu mugore agamije iki? Reka tubanze tumwinjire mu mizi neza. Niba ari ubwa mbere dukurikiye, kora subscribe kuri iyi channel ya Mira Rwanda, aho tukugezaho ibyegeranyo bicukumbuye mu kiganiro Menya. Ndi Penuel muvandimwe, bahaye ikaze. Ubundi Ingabire Victoria Umuhoza niyo mazina ye nk'uko mubyumva. Yabonye izuba ku ya 3 Ukwakira mu 1968. Arubatse, akaba nyina w'abana 3. Yize amategeko y'ubucuruzi kamashoro n'ibaruramari cyangwa se accounting mu ndimi z'amahanga. Arangiza mu bukungu bw'ubucuruzi business economics n'imicungire y'ibigo cyangwa se corporate management. Aha ni mu gihugu cy'Ubuholandi. Ingabire Victoria yakoraga nk'umuyobozi w'ikigo mpuzamahanga cy'ibaruramari gifite icyicaro mu Buholandi.
aho yari ashinzwe ishami ry'ibaruramari mu mashami 25 yo mu bihugu by'Uburayi, Aziya na Afurika. Muri Mata 2009 yeguye ku mirimo ye, ubundi atangira umwuga wa politike no kumutegurira gusubira mu gihugu cye kavukire, kandi nk'umuyobozi w'ishyaka rye rya politike ritavuga rumwe n'ubutegetsi mu rwego rwo kugira uruhare mu kubaka igihugu cye cyamubyaye. Uyu mugore yakomeje ibikorwa bya politike ndetse yakunze kuvugwaho cyane nk'impirimbanyi ya demokarasi. Yagiye yikoma guverinoma y'u Rwanda mu binyamakuru mpuzamahanga bitandukanye. Yakunze kuvuga ko abanyarwanda babitswemo ubwoba ndetse ko ibyo wongeyeho ibindi ari byo yaje guhindura. Muri iyi minsi turi mu bihe byo kwitegura amatora y'abadepite n'ay'umukuru w'igihugu azaba mu kwezi kwa karindwi, nibwo yongeye gusaza imigeri asaba ko yahabwa ihanagurwa busembwa kugira ngo abashe kwiyamamariza umwanya wo kuba umukuru w'igihugu. Kuwa gatatu tariki ya 13 Werurwe nibwo urukiko rukuru rwateye utwatsi ubusabe bwa Ingabire Victoire Umuhoza wari wararwitabasha rusaba ko rwamuhanaguraho ubusembwa kuko yari yarafunzwe mu mwaka wa 2013 ahamijwe ibyaha byo kugambanira igihugu agamije kukibuza umudendezo ndetse no kurema umutwe w'abagizi ba nabi, ariko akaza gufungurwa mu mwaka wa 2018 ku mbabazi za Perezida Paul Kagame. Uyu mugore nyuma y'umwanzuro w'urukiko umugaragaza nk'udakwiriye guhabwa ihanagurwa busembwa yagaragaje ko u Rwanda nk'igihugu kidakurikiza amategeko. Mu magambo ye yagize ati: "Iyo mvuze ko tutaragira igihugu kigendera ku mategeko ni ibimba mvuga." Mu itangazo yasohoye kandi yavuze ko uyu mwanzuro uje mu bihe bikomeye u Rwanda rwitegura amatora y'abadepite n'aya perezida yizeraga kwiyamamazamo, agatanga ubuvugizi ku mpinduka za demokarasi. Ingabire Victoire Umuhoza yavuze ko kuba urukiko rwanze kumuhanaguraho ubusembwa atari igihombo kuri we gusa, ko ahubwo ari ikimenyetso cyerekana ko ibibazo bitandukanye igihugu cyacu gihura nabyo, ibibazo by'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu ndetse n'abafatanyabikorwa b'u Rwanda mu iterambere bamaze igihe banenga. Yavuze kandi ko uwo mwanzuro yafatiwe ugaragaza impungenge z'uko ubutabera bw'u Rwanda butigenga, ikindi bikaba byerekana icyo yise inzitizi zikiri mu bifuza kugira uruhare muri politike n'abaharanira amavugurura yihuse mu miyoborere y'igihugu. Yunzemo ko nubwo yagumanye ubusembwa bwe atazahwema gukomeza urugamba rw'uko mu Rwanda habaho demokarasi nyayo ndetse gukomeza gutanga ubuvugizi bw'uko uburenganzira bwa muntu n'amategeko byubahirizwa. Aya magambo y'uwo munyapolitike yasamewe hejuru n'ibinyamakuru byandika inkuru zigaragaza ko yabujijwe kwiyamamaza. Ikinyamakuru The Guardian mu nkuru yacyo kuwa gatatu cyanditse ko umuyobozi utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda yakumiriwe mu matora kubera ibyaha yigeze guhamwa. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Yolande Makoro ubwo yavugaga kuri iyi nkuru yagaragaje ko Ingabire Victoire atari umuyobozi utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda, ahubwo ko ari umugizi wa nabi wigeze kugerageza guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda. Ati: "Victoire Umuhoza si umuyobozi utavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa uharanira demokarasi, ahubwo ni umunyabyaha utajya wihana, wahamwe n'icyaha cyo gushaka guhirika ubutegetsi akoresheje inzira z'urugomo no gushaka kwimika amacakubiri ashingiye ku moko yo mu Rwanda." Yolande Makoro yunzemo ko ubutabera bw'u Rwanda bwanze kumuhanaguraho ubusembwa ari ubwo gushimirwa kuko bwongeye gushimangira ukugendera ku mategeko. Yolande Makoro yanenze cyane itangazamakuru rikomeje kwitiza nkana rikarengera Ingabire Victoire, avuga ko nta handi itangazamakuru ryakabaye ryita ku mugizi wa nabi utarigeze wihana ngo yicuze ibyaha yakoze. Reka dukomeze dutega amaso iby'uyu mugore utavuga rumwe na leta turebe aho bigana. Ndakomeza mbakurikirana akantu ku kandi, ubundi njye mpita mbibagezaho muri iki kiganiro Menya. Iki rero ni naha tugicumbikiye. Reka mbashimire mwe twabanye guhera ku munota wa mbere. Imana ibandebera akana ko mu jisho. Wowe kandi ugeze mu bwa mbere kuri iyi channel, reba munsi ya video kandi handitse subscribe, ushyire no kukazogera kugira ngo buri kiganiro dushyizeho ujye ukibona mu ba mbere. Ibindi biganiro bicukumbuye nabyo wabisangaho, ubundi ukishirira amatsiko. Hari igitekerezo, icyifuzo, inyunganizi cyangwa ubundi bufasha ubwo ari bwo bwose, waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri izo nimero ziri muri tablo yawe.
ibi biganiro wabikunze shobora no kubisangiza abandi. Ndabashimiye, Imana ibane namwe. Murakoze cyane, murakarama.